Цокъэн, унагъэлъэкъыгъа, аткъоджы зала зала, агъэкъызэгичэтын, адуайлэ шахэ азэгилэхыкъын. Зекӏо горэ кӏакӏор техъуагъэу гъогум къырыкӏоу алъэгъугъ ыкӏи рахъухьагъ. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ сыгу илъ хъугъэ. Ащ сыкъыхихыгъ тхьамыкӏэхэм къэбарышӏур язгъэӏунэу, зыгу кӏодыгъэхэр згъэхъужьынхэуи нэшъухэр къэзгъэплъэжьынхэуи сыкъыгъэкӏуагъ. Огъу зыхъуджэ, ащ макӏохэшъ ятӏэ къахьы, зыгорэм кӏоцӏэщахьышъ, къещх. Цӏыфхэр ара Тхьэр ара Иуан ыумэхъынхэу къэзгъэкӏуагъэр? Ау ахэр унэӏутым къезаохи ӏэнэкӏэу къатӏупщыжьыгъ. Мы хъыбарыр нывжызоӏэр. Кайсар Август унафэ къыдигъэкӏащ Иудей хэкум ис цӏыхухэр ябжыну. Абы сыкъыхихащ тхьэмыщкӏэхэм хъыбарыфӏыр яхуэсӏуэтэну, зигу кӏуэдахэр згъэхъужыну, нэфхэр къэзгъэплъэжыну сыкъигъэкӏуащ.